CCTV 380 Group Produk Manual. Petunjuk penggunaan ini. Ya, ada fitting lampu, ada CCTV, unboxing CCTV, ada paku tempelnya fitting gratis ya. Ini delapan OMP user admin. Oke, kondisi baik. Mudah-mudahan tidak ada kendala nanti dalam pengaplikasiannya. Saya masukkan lagi, saya masukkan ke boxnya, saya tutup lagi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.